يا مكة بثي الأنساما فضيوفك أهدوك وئاما ورياضك أهدت لمدانا حبا بهدانا يتسامى فابتسمت برؤاك فتاة وامتلأت بنداك سلاما عابقة يا مكة أنت من ملأ روابيك merkez vaazı Almanya'ya. Almanya'da bir ay vaaz etti. Bizim de bir hemşeri var, davet etti diyor bayramda, oraya gittik. Bir gayrimüslim diyor Alman profesör geldi çocuklarıyla beraber. Bir bize baktı diyor. Bir bizim diyor hemşerilere, Konyalılara baktı. Hayret etti diyor. Ben sordum diyor, bu niye böyle kafasını sallıyor? Sorun bakayım dedi. Diyor Almanca sordular. Neden böyle ta? Ya sizin mostra aynı. Şu çocuklar hem annesini hem babasına benziyor. İslam'da aile düzeni çok güzel. İslam'da aile prensibi çok güzel. İslam'da namus, haysiyet, şeref bu çok güzel. Onun için gıptayı diyor. Bak çocuklar annesine babasına benziyor. Ama benim 3 tane çocuk var. Ailemin kaç tane insanlarla ilişki kurduğunu ben bilemiyorum diyor. Bu çocuklara sevgim de yok. Kimin çocuğu olduğunu da bilemiyorum diyor. İslam'a gıptayı diyor. İnceleme yapıyor. Diri diyor, hınkur hınkur ağladı çocuklara baktıkça işte şu şunun diyor, ayırt etti söyledi diyor. Bunun için Cenab-ı Zülcelal Hazretleri bize kendi halimize bırakmamış. Peygamberler göndermiş. Kendi içimizden yer içer. Hatta o zamanın kafirleri söylüyor. Neden Allah melaike göndermedi? Sen de bizim gibi beşersin, yiyorsun, içiyorsun, yatıyorsun, kalkıyorsun, evleniyorsun, cima yapıyorsun, çoluğun çocuğun var, işte şunu var, bu var. He? Ya Habibim Ahmet, Resulüm Muhammed diyor. Eğer onlara melaikeyi gönderseydim, onlar derdi ki diyor, itiraz ederlerdi, bu melek yemiyor, içmiyor, bunda nefis yok, biz bunun gibi yapamak derlerdi diyor. Derler, itiraz ederler diyor. Bizim itiraz kapımızı Cenab-ı Zülcelal Hazretleri peygamberler yoluyla bize dinimizi, dünyamızı, ahiretimizi zerreden kuruya kadar yaşantımızı hem yaşadılar hem yaşamamız için tebliğde bulundular. Hem bizi müjdelediler cennet için hem de cehennem için korkutucu tebliğ memuru oldular. Bize Rabbim kitap gönderdi. Helalları, haramları, ilahi nizamımızı kitabıyla ayırt etti. Yerlerde, göklerde, sularda neler varsa ilmi yönden ne kadar ilim gelecekse gelsin, Kur'an-ı Kerim'i açtığı zaman her ilim içerisindedir. Refah, saadet, yaşama, her şeyi yiyin, için, israf etmeyiniz diyor. Bize akıl verdi, fikir verdi, irade verdi. Öldükten sonra dirilme yok. Yazıklar olsun onlara. Bizim dinimiz hem akıl dini, hem mantık dini, hem ilim dini, hem de inanç dini, inanç. Akıllarına, mantıklarına, ilimlerine vursunlar. Adem Aleyhisselam topraktan, sudan, havadan, ateşten, balçıktan halk edildi. İlim kabul etmiyor. Mantık da kabul etmiyor. Ne kabul ediyor? İnanç kabul ediyor, inanç. Sen bir kadire sudan halk oldun. Seni var olaraktan var yapıyor. Yoktan var eden Allah-u Zülcelal Hazretleri'de halk edicidir. Akşam yatıyorsunuz. 2 metrekare yerde. Her taraf sivri karanlık. Gece oluyor, rüyanızda yaz mevsiminde güzel meyveler, kış mevsiminde dondurucu havalar, aklınıza, hayalinize gelmedik olayları size gösteriyor, uyandığınız zaman rüyaymış diyorsunuz. İşte insan öldüğü zaman hakikati görecek. Ölmeden önce ölümü düşününüz. Burada haris olman, dünyaya hırslı olman, ahirete haris olur. Ahiret için yarış yapınız. Ahiret için çalışınız diyor. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Hazretleri bize ebedi alemi anlatıyor.
Kur'an-ı Kerim'imiz ebedi alemi anlatıyor. Mezhep sahiplerimiz ebedi alemi anlatıyor. Allah'ın dostları ebedi alemi anlatıyor. Hem bu dünyada biz ebedi alemi yaşamak için geldik. Yunus Emre, anamdan doğdum çıktım pazara, kefenimi aldım girdim mezar ettim. Yunus Emre'yi seviyorlar da, Yunus Emre'yi hürmet ediyorlar da, Yunus Emre'nin yolunda gitmiyorlar. Bu nasıl sevgi? Hazreti Mevlana'yı seviyorlar, Mevlana'dan bahsediyorlar, Mevlana için törenler hazırlıyorlar, Mevlana'yı bütün dünya seviyor diyorlar. Gel yine de gel putperest olsa, mecusi de olsa, bir sefer dahi tevbesini kılsa yine de geliyorlar. Konya'ya geliyorlar, Mevlana Hazretleri ziyaret ediyorlar. Ne abdest alıyorlar, ne namaz kılıyorlar, ne oruç tutuyorlar, ne de Allah'a şükrediyorlar. Hani Mevlana'nın sevgisi vardı? Mevlana o yolda Mevlana oldu. Yunus o yolda Yunus oldu. Hacı Bektaşi Veli rahmetullahi aleyh içki mi içerdi? Kumar mı oynardı? Zina mı dedi? Asla, haşa, şumma haşa. O salih bir insan, veli bir insan, abdestiyle, namazıyla, ibadetiyle, tefekkürüyle, haliyle, yaşantısıyla, ilmiyle hem Allah'a aşık, hem Kur'an'a aşık, hem Muhammed'ine aşık, hem de onun yolunda olanlara aşık, hâkim-i fukara ve o fakirlerin, o müminlerin hizmetçisiyim diyor. Bunları bize Cenab-ı Peygamber Efendimiz sevmesini söylüyor. Kur'an-ı Kerim'de sevmesini söylüyor. Salihlerle beraber olun. Müminlerle beraber olun. Ey ashab-ı bir demirci dükkanına girseniz, hiçbir şey almasanız dahi o demircinin isi size siner. Bir de ıtırcı, kokucu dükkanına gitseniz, hiçbir şey almasanız o ıtırcı dükkanının kokusu size siner. Burada salih insanların yanına vardığı zaman onlar elbette ki Allah'tan, Resulünden, Kur'an'ından, Peygamberinden bahsedecek. Dinden, imandan bahsedecek. Onların iman kokusu, halaveti üzerinize siner. Siz de Allah ve Resulü sevmeye başlasınız. Yok demirci dükkanına giderseniz, inkarcının yanına giderseniz, zinacının yanına giderseniz, ahlaksızın yanına giderseniz, onun yanında dura dura o ahlaksızlık da size siner. Sakın ha sakın. Allah bizleri ibadet eden salih kullarla beraber eylesin. Bugün elhamdülillah sizin Ödemiş'i sevdik. Allah'ım da sevsin. 5 sene buraya geldik gittik de Ödemiş'ten bir tane selam veren de olmadıydı. Kelime-i şehadet getirmeyince Müslüman olunmaz. Birbirlerinizi sevmeyince mümin olamazsınız. Birbirinize selam vermeyince de cennete giremezsiniz diyor Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Hazretleri. Evet. Müslümanların arasına tefrika birbirlerini sevmediğinden, birbirlerine selam vermediğinden tefrikaya düştük. Tefrikada tehlikeye getirdi bize. Evlatlarımızı, ailemizi, namusumuzu, vatanımızı, milletimizi ancak Allah korkusu korur.